Ji bo xelatdayîna wan jî hevberdevkê her çar semtan em Emîn Bulut vedixwînîn vê derê. Tu serî de dest bike. Aşikê wedaney do bê zeman. Kes nebe Kurd mirin, kes nebe Kurd mirin, Kurd jînde bê, jînde bê qet nakevin ala Kurdan, jînde bê qet nakevin ala Kurdan. Ême xûrtên rengê sor û şoreşê ser bikin xwîna wî ya rabir û duman, ser bikin xwîna wî ya rabir û duman. Kes nebe Kurd mirin, kes nebe Kurd mirin, Kurd jînde bê, jînde bê qet nakevin ala Kurdan, jînde bê qet nakevin ala Kurdan. Ême xûrtên Medya û kes xusrefîn, dînî man û ayîman, her nîştîman, dînî man û ayîman, Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurd mirin, kes nebe Kurd mirin, Kurd jînde bê, jînde bê qet nakevin ala Kurdan, jînde bê qet nakevin ala Kurdan. Lawê xurt rast bûye ser pê wek şêran, ta bi xwî nexşîn dikin taca jiyan, ta bi xwî nexşîn dikin taca jiyan. Ji bo Wezareta Perwerdeyê Iraqê, Birêz Wezîrê Perwerdeyê Doktor Îbrahîm Menaz Cîbûrî, hemû xebatkar û kedkarên wezaretê, Dema di sala 1994 de em li axa Iraqê bi cih bûn, heya niha em wek penaberên Mexmûr girîngiyek mezin daye xwendinê. Bi rexmê hemû bêderfetiyên me bi biryardarî dev ji xebata xwendinê benedaye. Ji ber vê sekinen me Netewên Yekbûyî jî di aliyê fermiyetê de xwendinê de me qebûl kiriye û hîn di wê demê de dest bi parastina mafê me yê xwendinê kiriye. Di heman demê de hikûmeta Iraqê jî li gorî zagona xwe ya 1971 jimara 51 bi resmî me weke penaberên siyasî qebûl kiriye. Ji sala 2004 me di dibistana seretayî navîn û amadeyî li wargehê dixwend. Di sala 2004 û heya 2021 xwendevanên me li zanîngehên fermî yên hikûmetê de dixwendin. Bi saya vê xwendinê ji nava xwendevanên me kesayetên bijîşk, parêzer, mîmar û endezyar û wêjevan derketine. Ji sala 2021 heya niha em ji mafê xwendinê zanîngehê bêpar hatine hêlan. Bi dehan xwendevanê me xeyalên wan yên xwendina zanîngehê di nivî de hatiye hêlan. Her çiqas li cîhanê xwendin mafekî gerdûnî be, lê di sedsala 21 de hîn jî em ji vê mafê bêpar têne hêlan. Em weke xwendevanên penaberên Mexmûr dixwazin bixwînin ji bo pêwîstiyên gelê xwe û civakê Iraqê bibin bersiv û erk û berpirsyartiyên xwe pêk bînin. Ji bo ev daxwaz me pêk were, di serî de weke Wezareta Perwerdê, Hikûmeta Iraqê û bi hevbeşiyên Netewên Yekbûyî vê rewşa me li ber çavan bigire û bi pratîkî çareseriyên lezgîn were peydakirin û di vî alî de gavên pêwîst were avêtin. Em bi baweriya ku xwendin ji bo her kesî pêwîstiyek e û mafek e. Ji we daxwaz dikin weke saziyên peywendîdar bi erk û xwe rabin vê pirsgirêkê me xwendinê zanîngehê çareser bikin. Ji bo vê, yek, ji bo em baştir rewşa xwe ji bo we rave bikin em daxwaz dikin bi navê xwendevan û mamosteyên heyetê were bi wezîrê perwerdê re hevdîtinek bike. Du, em weke xwendevan daxwaz dikin li jin yek ji wezareta perwerdê were wargehê ji nêz de rewşa me bibîne. Di kar û xebata we ya perwerdê de serkeftinê dixwazin xwendevanên penaberên kampa Mexmûr. إلا وزارة التربية والتعليم العراقي معالي وزارة الدكتور إبراهيم مناسي الجبوري جميع موظفي وعاملي الوزارة. منذ عام 1994 نحن اللاجئين الأراضي العراقية وحتى ال الآن ولينا أهمية كبيرة التعليم وبدأنا التعلم قبل أسرار وعزيمة رغم قلة الإمكانيات المتاحة المتاحة لنا بهذا اعتراف الأمم المتحية والحكومية العراقية. رسميا بدرسنا قبلت أيضا مناهج التعلم وبدأت في حماية حقنا بالتعلم في إزالة الوقت. وكما في الوقت نفسه اعتراف الحكومية العراقية بنا رسميا كلاجئين سياسيين بموجب قانونها ذو الرقم 1051 سنة 1971 ومنذ عام 1994 وحتى عام 2004 تم افتتاح مدارس الابتدائية والمتوسطة والثانوية في المغيم. ومن عام 2004 إلى عام 2021 بدأت طلابنا الدراسة في الجامعة الحكومية رسميا، وقد تخرج عدد من طلابنا من الجامعة بكفلة الاختصاصات منهم أطباء، محامين، ومهندسين، ومعلمين، وكتاب وغيرهم. ولكن من علم 2021 وحتى أن حرمان من حقنا بالدراسة الجامعة، وتحتمت أحلال المئات من طلابنا في أتمام دراستهم الجامعة على الغروم من التعلم حق مشروع وأساسي في العلوم. إلا أننا في القرون الحادي والعشرون منازل محروم من هذا الحق كطلابنا اللاجئين في مخيم مخمور. لذا نحن الطلاب في مخيم مخمور اللاجئين ونطلب بحقنا المشروع بدراسة الجامعة لكي نستطيع تلبية احتياجات أهالينا في المخيم والشعب العراقي في كافة المجالات العلمية والمهنية. وعلى هذا الأساس طلابنا من وزارة التربية الحكومية العراقية والأمم المتحدة أخذ هذا وضع بعين الاعتبار وتقدم الحلول العاجلية واتخذ خطوات لازمية في هذا الاتجاه والقيام بموجبكم. نقدم بالاقتراحات التالية: 1. طلاب مخيم مخمور طلاب إراسة لجنة من وزارة التربية إلى مخيم للأطباء الأحوالية من قرب. 2. من أجل الشرع وضعنا بشكل أفضل نطلب تحديد موعد قريب نيابة عن الأولية المرول والمعلمين للقاء بمعالي وزير التربية والتعلم لإيجاد الحلول مناسبة لمشكلة دراستنا الجميع. نتمنى لكم التوفيق في دار الشؤون التربية والتعلم. الطلاب الموجين في مخيم مخمور 16/5/1924. اول دمه که درجه جدازر حیان ها رسمه گرتینه مافق خواندن ندانمه مافق خواندن مافق هر کسی امجی دخوازن وای هر کسی زانا بین دکتر مسلکیش خواه ببینین ام ایروژش با مافق خواه خواندن الوی داره کن بونه ام دخوازن مافق خواندن بدن ما هر وها ترینین نخواشین ما جبین نخواشخانه در و ام دوباره دخوازین مافق ما خواندن بدن ما ام جوی هر کسی بخوانیم.